Phooj ywg sawv daws na, sawv daws noj noj nceb, ib txhia tsis tau paub noj nceb, noj nceb tuag ces tsis muaj kab noj li no, ces noj ces yus tsis tuag xwb na. Yus noj yam nceb dab tsi, nceb tawv yaj los, nceb vaug, nceb laug qaib los, nceb coos puav los, yog tias tsis muaj uas kab noj li no ces noj tuag xwb xwb na. Koj mus saib kiag nim muaj kab noj noj li no ces yus noj los yeej tsis tuag, thiaj yog nceb noj na. Ho yog tias koj mus saib lub nceb zoo nkauj nceb coos puav los ib yam nkaus. Cov muaj ib hom kwv tij Hmoob neej tsa tsis paub noj nceb ces noj nceb tuag coob coob kuj muaj lawm, yus kuj pom dua los lawm cov tsis paub noj nceb na. Nws muaj muaj kab noj li no ces yus noj tsis tuag ne, cov kab noj nceb no nws noj ces yus noj tsis tuag ne, koj seb dub vog hauv lub phiab no lawm. Cov no yog nceb vaug os, nceb vaug nceb dab tsi los kav liam, yog muaj kab noj ces yus mam noj os. Tsis muaj kab noj ces yus noj ces yus tuag lawm, yog nceb noj tuag lawm. Qhia li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws cov noj nceb na. Yog li ntawd nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na yom. Yog li ntawd, yog leej twg noj nceb thiab noj ua yam nceb, xyov yog nceb dab tsi los tsuas kom yuav muaj kab noj na yom. Yog tias tsis muaj ib tug kab twg noj li nej txhob noj na, noj ces yuav tsum tuag na, yog tshuaj txhaum na. Yog tias tus nceb twg, lub nceb twg yog muaj kab noj lawm ces noj tsis lam tuag li na. Qhia nej paub na tsoom kwv tij Hmoob ne, tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube thiab yom. Ntawd los qhia no rau peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws kom ho paub thiab tus tsis paub los ho paub. Cov laus lawm mas yeej paub no tiam sis ib nrab yeej tsis paub na, thiaj noj nceb tuag ne. Ntawd qhia rau cov tsis tau paub na, thov zam txim rau cov twb paub lawm thiab yom. Qhia rau cov tsis tau paub los saib na, nej twg tsis tau paub na yog li ntawd. Cov phooj ywg, cov kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb zos no muaj ib lub zos Nplog lawv kuj tsis paub nceb, Nplog kuj tsis paub nceb, Nplog tau noj nceb txog tsib leeg, tau tuag lawm peb leeg na, ho ob leeg ces dim na, lawv kuj pab tau kuj dim lawm, ho peb leeg yeej tuag lawm, noj nceb tuag hais tias zoo li nceb coos puav no na, tab sis mas nws tsis paub, tsis muaj kab ces nws tias tsuas yog zoo li zoo nkauj li nceb ces rho tau los ces hau ces noj xwb. Tuag peb leeg tshuav ob leeg na, cov nceb no mas tsis zoo noj ua dog ua dig na, yog hais tias yus mus de yam nceb twg los yog muaj kab noj no mas yus mam noj, nceb coos puav, nceb laug qaib, nceb vaug li no mas yog tsis muaj kab noj ces yus yeej tsis noj li na, nceb tawv yaj los ib yam nkaus. Cov Nplog ntawd mas khuv xim kawg thiab pab hlub kawg, tsis paub noj nceb, lam noj lam tau lam noj tus nceb ces cia li de los hau noj ces thiaj tuag ne. Li ntawd xwb na tsoom phooj ywg sawv daws, tus twg tsis tau paub tsis tau hnov los ho saib ho pom ho ua kev kawm mus na.